Sanitasaun iha sala emerjénsia Hospital Nasionál entupidu durante semana rua. Xefe Departamentu Emerjénsia, Eldegar Lopes Martins hateten, problema ne'e hato'o ona ba parte lojístika, maibé to'o oras ne'e seidauk bele rezolve, tanba tékniku sira seidauk identifika kauza husi problema ne'e. Ami be ora, iha semana ida, semana rua, ne'e dala ruma hira hatene. Ita problema ho hariis-fatin. Problema tersumbat be, ne'ebé hariis-fatin ne'e entupidu, entaun ami labele uza, ne'e loos, emerjénsia ne'e, ne'e liuliu ba staff sira-ne'e, ho hariis-fatin monu ne'e. Ita ko'alia ona ba be, relata ona ba be konsellu, liuliu be xefe diretór AFL, xefe lojístiku, enjeñeiru, sira tun mai buka dalan atu rezolve, mas to'o agora seidauk rezolve. Sira dala ruma ohin na'in hira rona hela barullu, barullu ne'e, sira koko buka dalan atu rezolve. Ne'e ida-ne'e afeta duni ba servisu, ami-nia servisu tanba ita-nia staff sira haree kuandu pasiente rame atu bá soe bee tenke halai ba kintu ka be ba radiolojia, ba iha ne'ebá mak ema iha hela la fó lalo odamatan taka hela, sira tenke halai ba, halai bee ne'e, ne'e afeta uitoan. Mas ne'e ita-nia kondisaun mak hanesan ne'e, agora sira koko. Daudaun ne'e hariis-fatin iha sala emerjénsia hamutuk haat, rua pasiente sira utiliza hela, no ida ne'ebé entupidu ne'e baibain pesoál saúde sira mak utiliza. Santina de Jesus, Tomás Soares, GMN.